Hello guys, lamsogo jotono ani blog katalo tabo hongka ang hugo phai tong mani kon naidi ayang hugo hachalo kami aw thang khaklo rok chakmura rok khagoi tubai kha video khaiman rok phonong maliya tangai kha aroni cherai busati ase video tu sai tong hongka ba kisa philik phalak ngo nai naliya omo ban babu sano khai tongo topono mono khai bosawo kisa edit khai dai ridi ang bonai na hini sawo hongka ba edit khai tong khata huk chikono kisa muila bantarok kholainai thabu kisa kha gochok lainai phantarok khagnai haichingrok kisa phuima tilangnai tabu hugo thanglai tongman je lamao naidi dol rok jotono ikoyang hongkai tolata amo hongkai guria maikai manisi na di shipping bufang rok busung naithok ngui tong nebidi yango haiching bulung kisa tongo bisile bangya kisi sase haiching bu kisa phui tilangnai nogo naidi iko yango haicing phui tong lai mani haicing bubaro bo gudok chao haicing bubaro bo khoroi tilangnai ano moi nai rohna bagai goi tongo jogalai tongo tabung kang haicing kisa phui tongo nogo hongka bajani se paima chao hongka ba oro kaijak se tongo hongka ba phui tilangnai hinai phui tong khata eko yango phantok nai di bubar ba mani go phantok bu chikon chiku hu ni phantok to emne asuk tor ya bela chikon rawi moni thangbai kya bothai je bang thaya para ni borok jotono oro mang khagi chalayo hongkai ba oinorong botongo hu naidi ko ang phantok kumun khagmani sabo phantok kumun rok songoi chalai bai chongkha khagai songja ota phantok kumun bo bantaro bai chakhain ke thogo jeche khorok chai nei bedi chongla chawo phantok kumun bo chino bazar ko hongkai phantok kumun rok no bisi phalu ikon hande jotom phantok bufang mamang shipping tongo mosorok bo tongo phantok chikon niko naidi dol rok khagmani ang chikon ta tabongkhe bufang mikmu kholi tongmani sogoi thangbai khata je somoyo kahama puro nogri ligi hangka ba kosopur malai shu hangka ikon hande sogoi thangbai kya gudok chana bagoi gudok sale mangkha mamalai ko mo kosok rok naliya gudok sale mangkha je mamani asung na tilang thangsinai ta ang tilang nai thaitop buthai khagi chalai na hanai thanglai mase ani babu sabai thaitop bufango hangka kaham ke nugu thangai kisa yak phanam ritimala joton phuri pherai kalai thangbai ka kosok mamang ta yong chaja ikonai de haw kalai thangbai ka sida bukur kormo kha thaya to ke nugu hangka ba thangai khaglai timale kosok mamang ikonai di dol rogam hangka shipping bufang shipping rawi shipping rok bubai khainke shipping ni laddu rok salamai chanai dol rok angkhai belai thokjago angkhai shipping laddu huk bere mani belai leng thangka hengka ba ora batha gai siringka tongmani sani babu sata mohinte ano an to leng jakha hani saw hongga ba munai ma tong khable an babu sabai hinjago borok he himui oi bas belai phungphang him mano ang kha asuk himmaya hacham rok kasemia leng jago tabo hongka yang tolani phanthok khakbai kha saka thangti no khagi tilang thanai ikonai di kaini mano kha hukni phantor gai chikon no chikon phono sartar krei ba hukni manai rok hongka thogo ikon handi jota phantok bufang mamang sunga yang asu huk hachalo thana nangya oro gana ono khagi chalayo amongkhai huk gana ta nok bayasta nanglai jak tabungke noga thanglai sinai turuk himlai tongo chung hacham kalai tongo handi anu bus konai di te kaisa phantok malayuka omo bo munna sanai tongkhai kotola digi kormong tongkha mon bo khagi tilangnai kara phono kunong ya ikonai di te kaisa thaitop bufang malai jao kha changkha thaitop kumun de tong hanai mang nai layo ani babu sabai aro kumun koroi yango nai di chung tabo kasai phailai ka noka thanglai na nai tongo tabo hongka moi rok bo naibai kha phantor rok bo khagbai kha hingke noga thanglai sinai tai serap sa tongo gari phai kha hingke ang bo thanai nogo ikon hingke tini ni blog asuk nong sinai jotono no hambai।